nkosikazi. Tata. Niqoba njani bayemsebenzini? Yo, akumnandi. Hawu madoda, nkosikazi wami. Kumnandi emsebenzini to a point where ndipromotiwe baba ndibe yi-CEO. Hayi nkosikazi wonyusela. Hayi yawazi into wena. Yintoni leyo? I-CEO kaloku kulapho ndizohlala noNgqondo. Ungapha kwentsumba ngo? Abaphathi. Oh Mazulu, ndaba ezithe. Yabona ke wena. Itsho into. Ndikuthandele izinto ke nkosikazi. Itsho. Kambe nali rhewu tata. Irhewu. Ewe tata. 8. Maki ninda lexesha losela amarhewu wena. Jonga ngo. Yazibona ezithe. Ndiqoboke isidudu ngo. uMazulu uvuke ngenje xukuxa wanilungiselela isidudu nkosikazi wami. Wena undiphathela amarhewu ndizawathini amarhewu elixesha. Kaloku wena Magininda umuntu uyavuka xa enomyeni uyaqonda? Awunakwazi. Awunakwazi. Noko. Wabeke inkosi nkosikazi wami. Jabulo. Nanci. Yiza nono. Wena ngithathele izitya. Jabulo. Awuzuthatha izitya. Umuntu ofuna uthathelwa izitya makazalo wakho umntana. Intoni? Ngumntana kabani lo? Ngumntana nami lo. Unjabulo ngumntana nami. uMazulu ngunkosikazi wami. Nawo ngunkosikazi wami. Umntana nami ngokankosikazi wami. Siyavana? Njabona? Thatha ezitya. Ezibeke kitchen kutsho mina utata akho mntana nami. Awukwazi uthetha into ezinje phambi kwabantwana. Uzawufundisa lo mntana udelela unkosikazi wami. Siyavana Maginini? Yini le? Yini it is? Unbelievable. Hayi nkosikazi. Not mnandi CEO. Hayi nkosikazi. Cannot be treated like that. Wabona le nto yokuthi singabe nomntwana inkinga ngokwayo ngoba yonke into ke wena la ekhaya. Hayi usifeza amaxesha labantu sazakhula ngexesha le-right. Akuva manje uthi asinikisa. Wena mfazi wami ngikuthandela ukuthi uyamthemba uNkulunkulu awulahli ithemba sithandwa sami. Xa ndiyolahla ithemba ngokubana ndizawuthi ndilahle laa nto. Akho nto ethi bangandithembi uThixo. Ngempela sithandwa sami. Molo. Saphila njani? Ndiyaphila. Sesivakatshele ngantoni? Awuthi ngilishiye bafazi. Okay, kulungile. Sana sontela ngithi manca ngidamuni. Yo, hayi kodwa uncane uyazithanda. Bajonga nje azibhahla siphathele zona. Azihle. Yo, zinhlenyana mntasekhaya. Uncane kaloku uyazithanda, zithanda njengabantwana bakhe. Hey, kanimeni man. Uncane ngicela uthela soko nisemlonyeni kuni na. Delibani sabona ba lo muntu imali katata na. Ngibona ba imali katata leni inxibileyo. Ukhumbule, uncane uyazisebenzela. Uyitya njani imali katata? Hayi kambuze nyana akaphila ngalungi namandla. Mina nobathathu kaniphumele endabeni zabantu abadala. Kunindanga ngixela into kokuba phumani endabeni zabantu abadala. Ndiniva nisuka le ukuba nithetha ngendaba zabantu abadala. Angolina amandla nalosixele ba yena kamthanda uncane. Vele njani mthandi? Utya imali katata lo muntu. Uzomthanda xa kutheni? Nisitshomi kanithethe namaphela. Amaphela angakazuzisa phaya ekhaya. Makwanje. Hayi galo mfazi ndiyakwazi nalo vele usukele kwakho uzapha kanti awuphathanga sitaki. Ndithi ke. Kwabafazi bapha endlini. Eh, Sithe sincokola nomntana wami. Wavele wathi tha. Nesidudu. Awufuni myeni wami isidudu. Awufuni. Ndiqonda awusasiphazamisi sithi sizibalulekile. Ingathi umuntu lungarespecti kwa ubomi obubami. Ke ngoku kwathini nafazi? Ke kaloku uthi mina mamphoxa. Good. Phoxa walala le. Qonda uyabona ngoku undicingisa izinto endiqonda uba ndiye ndimenzele zona. Mamela ke mfazi yabona ngoku
njengoba sebephoxwa kanje chance yakho yobungena emyenini makalale nawe everyday uzomfumana umntwana Thembisa. And ayikho enye indlela kaloku ngoba mna into endiyenzayo and endisazoyenza and in the future ndisazoyenza ukuba ndispice ibed ndibe ndispayisa nokutya oku ngoba kaloku into ebisenzeka ngalaa mini yinto yoba ndinika ukutya uyafika yena thatha ile nto zisidudu zosibeka apho sitya ngabani ixesha na yazi mamncane wena wi-role model yam ndifuna ukuthi uma sendikhulile ndimdala ndifunde njengawe nam ndibe nemali zam. Yho hayi sana amazi amnandi kangaka and uzokwazi yazi Ngubani na umuntu awungafuni ufana nawe mama omncane? Yho bethona yiva nje lo magama hayi nina hayi nizoba izinto ezinkulu nina niyoba ngogqirha nibe zii-scientists nibe ngomisi yo bantwana bam nizoba kakhulu bantwana bam unabantwana wena wathi ungazali nozali uyinyumba hayi iyandibhida ke into yakhe kuba ke abakho abantwana wabadla hayi uthena njani ngo asiyongena shona mazulu la makinini uphuma kwikhaya njani kanti hayi qandeka unyanisile nje tata asingobantwana bakhe uthetha ntoni wena uthetha abantu abadala hey phum naw phuma not ngabantwana yiyo phuma yaniphandle manje yini le ebheni ayondlela yobetha umntwana le unambetha kanje umntwana ambheni uthi umqhwade ngempama pho xa engabethwa ndim uzawubethwa ngubani lo mntana uyaphi khona ngisathetha thina abafazi xolela yini le nabo abafazi bezandiboshela abantwana khona betyani wani bekufanele uba ndihleli xa kwakho akade andimazi lo oyini nkosikazi yazi bengiqala ukubona utata kwatanga namhlanje kodwa nawe lena amandla uyakuthanda ukuthetha we wonke lundenza ndibethwe impama utata kuba okokoko uhleli nje uthetha lo mamncane nyanyani yonke into ayisuka mani into special ngayo Kanti ngithule nina. Wena lena amandla zange ndikuxele into ukuba phuma ezindabeni zabantu abadala. Nganditsho ukuba phuma kwesingqondo ezweni ukuzo. phuma kumwena wena esihle wathula nje ubayekela bandithethela kanje kweliphi icala khandiyeke lina amandla anaxesha lombhedo wenu kuninge ndikucamangayo Jabuli, angikhambi sami seshop. hambani pheni zidididi mani nyanyani okokoko heyi andithandi nje ubhena uhlobo asiqhuba ngalo ngoku uyandithanda ngobhena oko kwafika umazulu seloko enethene nca nalo mfazi andithi kaloku umazulu ufundile thina singaba bangafundanga yeyi maginindi sifundile singafundanga ayithethi into loo nto simzalele kaloku ubhela abantwana nabo begcwele indlu thula uthi cwaka wena ubhela uzawuphinda egoli uzasifumana kakuhle umazulu uzungayithi vo into ezaloku uthetha uyabona ngalokhu wathi umyeni wam xa ndizothatha umfazi wesithathu ndambetha idume elingasoze liphole andenziwa njalo kaloku iduma kanjani nasisi wamthini sisithetha khawuthethe ndamyela umatshekwane intoni umatshekwane hayi bo mfazi kwenzeka ntoni uva kale ungekho right mani efowunini yho bendingekho rayithi ke ntana andikabikho rayithi nangoku yintoni namfazi abafazi babili baphaa endlini bandibiza inyumba intoni yho awazi kwanto yewethu ukhona umfazi obhadlileyo apha entle ongabizwa ngomnye umfazi ngenyumba naba yaphaa endlini hayi ngeke ababhadlanga
sacrifice abaphila ngakwabona. hayi ke ntombi engathi kuzafuneka esithethe isinyathelo kulimi esokugqibela nje khona umuntu endimaziyo apho unganceda uba ukhawuleze umide Kanti wena ungekamithi nje? awundithembi hayi ke sisina sendisuka phaya undixelele nje uba mna ndingambamba umntana noba kunini but ke wena ke xa ungafunayo it's fine Andinayo ichoice, ufuna ndiyile. nangoku awunayo ichoice Andinayo. because if awuyi umtshato wakho uyaphela ke Andinyani ke sana babambelele kulaa nto yoba abantwana. So kunyanzelekile ndiyile. hayi kusunyanzelekile nje awunayo kwanye ichoice Hayi andinayo ichoice. yini uba kuphilisa kabuhlungu ngabantu Nothi ndinyathelwe kangaka. Ningayidalwa sakithi sengijongile. Nama makhosi sana phambi kwakho. Ngiyakhuleka makhosi amakhulu. Makhosi sana. Kanisiza ngani makhosi sana? makhosi ndizisele umama apha uzocela uncedo akafumani bantwana Okay. Makhosi. Yes. Makhosi amakhulu usekhulumile umntana abantu. Usekhulumile umntana enkosi usekhulumile. Inkinga isekhaya. Inkinga isemzini wakhe. Inkinga isekhaya. Awufumani bantwana ekhaya. Makhosi. Sibona ukuthi inkinga ikuphi. Hayi inzalo yakho ivaliwe mntana enkosi. Ivaliwe inzalo yakho nkosazana. Ivale phaya egcekeni ekhaya. Makhosi. Makhosi. Inzalo yakho ivaliwe. Makhosi. Makhosi. Ingaba ivalelwe ngubani? Ngubani onokwenza ubugqirha obungaka? Ngeke nkosazana ngeke. Ngeke igama lomuntu inkomo, igama lomuntu icala. Makhosi. Kodwa ngizokunika nalo uculo mphethe. Makhosi. Ngizokunika nalo uculo. Misile lana ke. Uculo mphethe ke lolo. Makhosi. Uculo mphethe ke lolo. Makhosi. Ngibeka into yokukhanjisa ngosazana. Makhosi. Yes. Nkulunkulu waphansi konke. Lapho umntana wakho usekakhanyisile, mkhaniseleni imvulele indlela. Nimkhanisele kukho konke. Konke azokwenza makube impumelelo, makuphumelele. Nimkhanisele kukho konke athola abantwana. Indoda ibheke yena yedwa. Indoda imthande, imonge, imthande. Utupe nguvu Baba, tufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Yini sisi uyamazi nje na uMazulu ngulo kaloku uzeze sisicicibala sesifundiswa yaba ndimkhathalela kanyana ndixoxile into ndithethayo hayi ngicamile yesisi kakade awuzisoli ngalaa nto ngale yegqirha eyiphi nento nama le kaloku kumyele phaa egqirheni magelinda uthini usithela litho apha ekhitshini xa kunongena uMazulu apha sithetha ngale nto sithetha ngayo uzothi sithetha ntoni ngayo ayisuka ubakhathalela ngantoni asizininzi hayi umkhathalela tyhini molo tata Hayi. Thathe gqini ncoko lapho kusawufika mna niyathula.
Ungathi kanti ninenze liyele ngqolweni ngolana ndiyalazi. Hayi tata sakubulela ntoni? Singayintoni ngalo ngaphandle kwakho? Hayi kaloku ayithethi into lona ungabomthembu mnobhinqileyo. Yeah. Ingakumbi osesithenjini. Niyavana ba? Kakhulu tata yena. Khawutsho nkosikazi, uphi emazweni? Mas. Hayi, uphi emazweni? Mazi tata. Makinini, kakhela ubheka isidudu. Bese ndisilungisile ke tata sisi. Hayi masemi isidudu ndisokrobha emazweni ngizamtshetsha ifowuni. Hayi kodwa tata uyakwazi umehlisa ke wena kumntu. Kaloku, Siwenze isidudu nkosikazi. apha wena ngokuthetha le nto uyithethayo. Oh, kunithetha ndicinga fanele uba naye ukhona. Khame ndisayomrhoba. Ndisayokroba umnakwethu. Hey mama, Njani? ngilale wena. Ngiyaphila ngidinga ngisazophumula la. Hayi uyabonisa nesimsweni mntamuthi. Yo. Asihlale phansi uphumule mkhana. Khona bendisuka khona noMazulu wethu. Kati khawuphume kancinci indaba zabafazi. Yini undodamni? Mfazi wami. Khangixelele belephi. Hayi izindaba zabafazi ngazokudinga. Into bendiyopheka njengoba sondibuza indaba zabantu. Hayi hlala phansi mkhana. Kopheka mina namhlanje. Hlala phansi. Uthetha ngiyaliphela. Kakhulu yazi. Okay. Athi ngikuxelele nihlangane nobhili. Nasebusweni kubhaliwe la ebusweni ukuthi isithembu siyangihlula. Sayiba. Ngiphefumula ngenxeba. Ngithwele kanzima. Yathi ke hayi wethu nawe nalobhele wakho ubhele uyandidika because wazifaka yena into. So uzoziphumela yena angimsize lo msiza. Okungase simthebule yana leso sithembu sakhe. Khawuhambe tata uyopheka kaloku. Dilambile. Nasebusweni idola esahlali uyabonisa nezicathulo zokudlala. Khawuhambe. Ungazibani nendaba zabafazi. Nkosikazi, awungipha amahewu ke ngisele nkosikazi. Tata aphelile amahewu aphendlile. Ke kanjani aphela kanjani amahewu Futhi nkosikazi? ke akho nomilimili wophinda ngiwapheke. Ubungangiceleli ngani ukuba bayikho kodwa amahewu? Izinto engekhoyo ke tana aphendlile. Kodwa Kaloku wena imali uyigodla phaa esigodlweni. Kodwa kungena abantu yonke le mihla kunzima nokukhuphe yomilimili aphendlile. Kodwa ngiyangithanda imali lo mfazi. Akangela lapha esigodlweni sami la singaka sengifuna imali. Ushiya yomilimili ke. Suka. Yebo sisi. Kwaphela. Ya. Kwaphela. Enkosi ke futhi siyabulela. Thank you. Sure. Siyaphila. Ngicela ukuzibani lahleka? Hayi sikhangela kwaTata uBhele. Oh, anyway, nangiya. Hayi bo ngikubhele. Hayi bo. Tata. Funeka. Yes. Ube kwena lapha. Ukubuza kunatyala Bhele. Khona ungazi njani bandla lapha? Ndikubuzile buza kunatyala Bhele ndilapha ngoku. Lo mntana nam. Hayi bo tata ngoba la. Nkosikazi khawum. Nkosikazi. Inhlonipho mayibe khona sisi. Ngimfunela. Ndilomntana kaBhele.
Mama umntana. Hayibo, ingoma Ayenzi into lo. Hayibo, ngoba na? Mani nkosikazi. Yima nkosikazi, ndizayichaza le nto. Ndicela singeneni. Ndicela singeneni singekabonwa ziintshaba zam. Yima nkosikazi, masambe. Go, so that shit. Athi. Yebo baba. Awusondele apha ndodana. Ndodana bengifuna ungikhaphe siye ngapha ehlathini siyofuna amayeza. Lungile baba, sihamba manje. Sihamba ngoku nje. Manje nje. Nihambe nibuye kaloku tata. Okay, Khumbule kaloku sebenza ngabantu bangakulinga bafika ungekho apha. Okay, nkosikazi. Hayi ngasakhaluza sibuye. Ngifuna nje ukuthi abone amayeza ze ngikwazi ukumthuma nangelinye ixesha. Kulungile ke tata. Kulungile ke nkosikazi. Bemfazi. Awekho mshanyana apha. Uzohlala la ngitshela. Kwenzekani na wangena noqala? Ngibuya nje. Ubona ukwaphela Kwaphela kwenzekani na? Ufuna ukutshela lezi ndaba esashisa. Ngitshela ngidlula kwaphela. Ngekho 10. Kwenzekani? Kuseparlamentini. Kwehlwe kuyinyoka EFF ne-ANC. Kwanzana ngenyoka yini? Yewena thetha yiza. Nkosi. Labafazi labo kuyalwiwa ngathi ubone kunabakakasha ngazi kwenzakala kodwa yo kwaphela. Ubhele. Kufanele ngisize lo msize la wethu nalo wazifaka uzaphinda sikhuphe. Alithi wazikhethela isithembu? Nayo uthanda izinto. Kama mjobana ubhele. Ngubani? Isithembu sahlula noKing Muswati. Yena kama mjobana ngenhloko ezembe. Umuntu omsizayo ngumthuma kwaZulu. Kuyo yonke nje la nonsense ngaphaya. Yo. Ngam. Awusondele ngithi manje ngetamu. Ake wena. Subukhwisi nto engapheliyo vele. Sicacisele kwenzeka ntoni apha sidinga incaza. Mamela nkosikazi. Mamela. Funeka. Nanjengoku ufumene umzwami. Abafazi baba. Abafazi Bhele. Abafazi Funeka. Abafazi bantwana Bhele. Funeka kahlele phansi ndisathetha. Udala ndisathetha. Yo, samhayisa le nto. Abafazi bam. Lo. Kufuneka lo. Kulasise nibambisene nayiRhawutini. Ngumntanam lo apha. Intoni? Hayi Bhele. Ayinodyanlinga Bhele. Hayi awundiboni futhi Bhele, awundiboni wazi isiqoko sakhe imbiza. Waqala wathatha umfazi lo ungathi Subala. Ndiyathula Bhele. Waza umfazi wesithathu uMazulu ndiyathula. Ngoku uzandiphathela idikazi emzini wam. Yihla nkosikazi. Hayi awundiboni. Bhele, hayi awundiboni Bhele. Undixelela into yobana le ntombazana isuka ngapha eGoli nevezandlebe. Stop right there. Ungabizi impela mngavezandlebe. Hayi Funeka, kawume Funeka. Kawume Funeka. Kawume Funeka. Funeka yima. Yima Funeka. Yima Funeka. Kala ngiyibona le nto yakho Funeka. Ehlisa umoya. Ngeza mani. Sukucima umlilo. Lonke ixesheni udlala athi akabubi akaGoli. Funeka sucima umlilo ngeparafini. Ngicima umlilo. Yima Funeka. Ngicima umlilo. Yima. Nandeka Funeka. Abafazi bama. Suka Bhele. Abafazi bama. Nandiyintoni? Kamamamele. Andikusalanga. Uzolo okanye uzothetha. Andikusalanga mntwana Bhele. Uzolo okanye uzothetha. Andizawuzothetha. Uzolo okanye Ndizomntana wakho. Yima Funeka. Andikusalanga mntwana. Yima. Andikusalanga Kawume mntwana Bhele. Funeka. Nandiyintoni Bhele? Umbonisa ntoni umntana? Umfundisa ntoni umntana? Nandiyintoni Bhele? Nandiyintoni Bhele? Nandiyintoni Bhele? Nandiyintoni Bhele? Hlala phansi Funeka. Uzaziva njani umuntu xa ufuna uthetha? Yo,
Khona wena Mazulu wathula nje uphele esigibele enhloko. Khopha ngiyayithetha. We, ulindele ukuthi ngithethe utata. Hey, I can't do this anymore. I'm sorry. Yo. Yima nkosikazi yima. Yima nkosikazi. Makuthethwe suhamba. Suhamba mama. Hey. Suhamba. Yeah, kaBheki. Bewuyaphi? Ndiyaphi? Uzasishiyana le Awubona nyula. nkosikazi wanje. Uzasishiyana le nyula. Yimani mama. Ungisa le nto yakho Bheki. Lungiselela ufuna indawo yolala. Hayi, nkosikazi. asindawo. Nilungiselela nesithi kwanini? Asindawo. Show. Khona mntana ujacket uyatshisa. Show. Asikwandawo. Yaze ndakuva. Nizawusilungiselela kanti. Nam ndingolapha. Uyabona ke ntombazana ndiyenza noba yeyaphi yakwamami. Uyabona lapha ukhale sami. Andinandaba ngena ngalamnyango. Andinandaba nakhala ntoni Kwakhala kwakhala ntoni? ntoni. Sinda yolala. Nanku umntwana. Mangqa. Here I am. Ndana ngawo. Uzawubona uba senza kanjani andiyindawo. Nathi sikhona ngoku apha. Hayi uzwilakhe. Asikwandawo. Yabona uBhele uze nenye. Ubhele uthe